إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn ti motivasion, kouma nou dir, par lord Allah. Nou poz nou enn kestion, bann frer, kifer enn kout nou vinn lor sa size, malgre ki li form parti dan nou krwayans, dan nou aqida, konsernan bann pinision ki ena dan kabar. Kifer nou tous sa? Parski ena enn bi deryer la. Le bi se kwa? Alafin, inshallah, kan nou fini avek bann lalis la, nou pou aprann anmemtan ki ena bann aksion ki protez enn dimoun kont pinision kabar. Ena bann aksion ki vini, ki protez enn dimoun kont pinision kabar. Parmi sa bann aksion la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ena enn soura dan Koran ki ena 30 verse. Sa 30 verse la, li vinn kom enn proteksion pou enn dimoun dan so kabar, si li lir li, mo pe amenn hadis la dan so signifikasion, ant Magrib ziska ki li al dormi. Se soura Mulk. Donk, le bi kifer nou pe aprann sa, ser frer, inshallah, enn fwa ki nou fini avek bann pinision la, mwa avek imam, inshallah, dan mem ler la, vedir apre Magrib, dan lindi, merkredi, vandredi, nou pou aprann sa soura la ansam. Oule li pran nou 2 mwa, oule li pran nou 3 mwa, me fodre, inshallah, an desam, tou nou bann mousalli isi, vedir sa ki regilie, nou tou konn soura Mulk par ker. Sa nou bi. Enn fwa ki nou konn li par ker, ser frer, ou lib pran depi Magrib fini ziska ou al dormi, ou lir li bout, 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 toulezour, ki ou sir par lord Allah, se enn de bann mwayin ki nou sers proteksion avek pinision kabar. Donk, se sa ki le bi, kifer nou finn tous sa size la. Nou vinn avek, parmi bann aksion ki fer enn personn gagn pinision dan kabar, se enn fwa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ale avek so bann konpagnon, e kouma nou dir bann frer, apartir de la, mo pou aret nimerot li, kifer, parski la nou pe al dan bann lezot hadis. Donk, linportan se laksion e non pa spesifikman le nonb. Li pas ant de kabar. Li pas ant de kabar. Li arete. Li dir bannla, kisannla konn sa de dimoun ki ladan la? Bann sahaba dir, intel, intel sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, sertennman sa de la pe gagn pinision pou bann ti aksion. Kan li pe dir ti aksion isi, li presize, pou bann aksion ki bannla inn pran li sinp zot, inn pran li tipti. Me ofet devan Allah, sa amenn zot pou gagn pinision. Avan nou pran li, kone parfwa dan lavi, nou ena tandans get gravite enn aksion bazan lor sa ki lasosiete get li. Zame mo esey get enn kout, be devan Allah ki li reprezante. Parey kouma, parfwa avan mo fer enn move aksion, mo gagn per, atansion, kikenn trouv mwa. Be kifer mo gagn traka, atansion kikenn trouv mwa, ki ofet Allah pe deza get mwa? Lakel ki mo bizin pli per la? Dimoun oubien Allah? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Yastaghfuna minan nasi wa la yastaghfuna min Allah." Zot per regar dimoun, zot pa per regar Allah. Ena dimoun, regar pli sinp ki ena lor li, se regar Allah. Pourtan, kot nou ete, Allah pe get nou la, wi, non? Allah pe get nou. Avan li fer enn aksion, li gete si pa pena kamera, to sir personn pa lao la, to sir personn pa trouv nou. Be dan plas to pe dir to sir, to sir, zis nek dir tomem, be Allah pe trouv mwa selman. Allah pe trouv mwa. Donk, kouma nou dir, nou pa get bann kiksoz bazan lor regar dimoun, lor lopinion dimoun. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann tipti aksion ki zot, insan, zot pran li leze, me ofet devan Allah, li grav. Li dir kanta premie la, kan li ti pe al irine, zame li ti pe pran prekosion. Vedir li les li sot lor li, oubien lor so linz. E kanta deziem la, li ti pe mars avek namima. Nou terminn hadis la, inshallah. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran enn brans, enn baton, li kas li an de, li pik enn isi, li pik enn isi. Li dir, ziska ki sa sek, li pou diminie sa pinision ki bannla pe gagne dan so kabar. Hadis la terminn la. Nou reget li aster. Premie, kouma nou dir, bannla pe gagn pinision pou bann aksion ki zot, zot pran li leze. E pou sa pe fer gagn pinision dan kabar, fode li grav. Premie personn la ki linn fer, enn ant le de, kan li al twalet, sirtou irine, ser frer, li pa pran kont. Kone kan ou pe get sa lepok la, answit kan nou get azordi, kan nou get sa ki nou dir bann twalet eropeen. Nou koz li, pena personn, pa dedikas, pa ginn, hein. Parski si nou pa explik li, kan nou pou aprann sa? Reget bien, kan enn dimoun pe irinn dan enn twalet eropeen, mo pena nanye kont sa kalite model twalet la la. Si dimoun la pa pran prekosion, swa sa ki pe tap lor bor la retourn dan so de lazam, swa delo ki deza dan twalet la, li sote, li retourn avek so alaryer. E kan li fini, li lav zis so parti prive devan, li sorti, li ale. Pa bizin ou al dir ou al fer lexperyans. Esey imazinn enn aksion koumsa. Be konbien dimoun fer sa, answit li al fer namaz? Sa enn sel lexanp nou pran la. Imazinn ou aster si enn dimoun pe fer twalet debout. Donk, lor lexanp, ena tro boukou. Me selman laksion se kwa? Se ki lapersonn li pa pran prekosion. Parfwa li kapav vinn lor so linz, letan sa sote, sa vinn lor so linz. Li pa pran kont, enn fwa linn lave, linn sorti. Kouma si demin inn arive nou sorti, li pe irinn an plin er? Li pa pe pran kont, sa pe sote la, li. Enn fwa, ah, to ena be ki ler mo pe tini la. Ok, me sa aksion ki to'nn fer la, to pe konn so gravite? Lakoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini presiz li, li, linn pran li leze li. Me selman konbien dimoun tom ladan, frer? Donk, se parmi bann kiksoz ki nou bizin konsian. Nou konsian dan ki fason? Zot, non, me kouma twa, kone ena dimoun ki Allah protez nou. Ou dir li al twalet pou fim enn sigaret li. Ou dir kouma ariv laba, la aster, li fini, li al tengn sigaret la laba. Li pa pe pran kont, enn fwa kouma li sorti, li lave, li sorti. Fini li. Enn fwa li al so twalet. Ena dimoun li profite pou avoy mesaz touzour la li. Nou pe riye, get larealite kot pe amenn nou. Vedir mo konsians pou pran prekosion, atansion sa sot lor mwa, parski ena pinision a gagne dan kabar ladan. Mwa pe pran kont aster. Ou kone sa hadith la, depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, Iblis inn fini tann li, li. Pou zanfan Adam gagn pinision, li pou bizin rod bann kiksoz ki fer zot vinn neglizan, wi non? Li pou bizin rode. Gete azordi kantite nou neglizans kan nou rant dan twalet. Ena kouma nou fek dir, si li pena so sigaret, li pena so portab, li pa rant dan twalet. Kot so konsians pou li pran prekosion, atansion, sa pe sot lor mwa? Wi, si demin ou'nn pran maximum prekosion e sa inn sote, ou pa mem kone. Allah kone, zame ou'nn pran prekosion e zame ou ti kone. Me si dimoun la pa pran kont mem, frer. Kanta deziem personn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn personn ki ti pe mars an namima. Ki vedir namima? Namima se, mwa la avek enn dimoun, mo dir li intel ki'nn dir lor twa. Sa intel la, kan inn dir mwa sa, letan mo al raport li, vedir mo al dir dimoun konserne la, Sa pou fer sa de la elwagne. Sa pou fer li elwagne. Mem ki sa ki mo pe dir la vre. Kone, parfwa ena dimoun li dir ou, mwa, mo pa per pou repet li, mwa, mo kapav al dir li, mwa. Me selman letan to al dir li, si sa fer li elwagne avek sa frer ki'nn dir twa sa koze la, apel sa to'nn fer namima la. Si li pa'nn dir, to'nn dir, be, apel sa tohma, li pli grav. Nou repran li. Enn kikenn vinn avek ou, dir ou koumsa, "Ey, to frer la, to lekor le frer la, sa, mo pa tro gagn li sa." Inn dir mwa la, inn ale. Mwa, aster mo zwenn mo frer, "Ey, to lekor taler apre magrib, entel dir mwa to koumsa, to koumsa." Pa al dir li nanye selman, hein. Touzour mo prevenir twa. Mo frer ki pou fer ek sa dimoun la aster, kan li trouv li? Pourtan sa ki li'nn dir la vre selman, wi, non? Se pa laverite ki gete la. Se to'nn elwagn de mizilman a zame aster. Kouma to pou fer zot revinn ansam? Konbien dimoun pran sa leze? Non, to pa pe kapav dir li, mo al dir li, mwa. Mo pa per, mwa. Ok, al dir li. Letan to al dir li, li kone ki dimoun ki'nn dir twa sa. Sa de la elwagne. To'nn tom dan namima alor. La nou pe pran li lwin, pran li dan fami aster. Konbien belser dir belser, dir sa pou belmer, e to gete, tou elwagne, wi, non? Konbien frer pa koz ar frer, lakoz madam inn dir sa, to madam inn dir sa lor mo madam, fini, kase. Konbien koumsa? Si nou pe trouv gravite kan fami inn kase, be ki kalite li grav kan ou gagn pinision kabar lakoz sa? E pourtan, mwa, mo'nn pran li leze, lakoz sa, mo'nn dir ou, be li pa grav sa. Mo'nn dir li so kat verite, mwa. So kat verite inn fer li aret koz avek lafami konpletman selman. Donk sa, se deziem aksion, ser frer, ki enn personn bizin res lwin. Mem sa ki to pe al dir sa dimoun la, li vre. Si sa pou elwagn li avek enn lot mizilman, pa bizin to dir li alor. Pa bizin to dir li. Parski pa lakoz enn parol, enn aksion, to fer de mizilman zot leker elwagne. Sa se parmi bann aksion, ser frer, ki amenn pinision dan kabar. Me avan nou termine, enn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kas de baton, li pike. Kifer li'nn kas sa, li'nn met sa la? Parski li, antan ki mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn gagn wahi, li'nn gagn revelasion ki fer li kone bann la pe gagn pinision. Eski enn dimoun kan pase li kone pe gagn pinision la li? Zame nou pou kone. Kifer? Parski bazan lor sa hadith la mem ki nou trouv boukou dimoun met bann fler lor kabar, avek lapersepsion ki sa pou dir, vedir to pe dir ki li pe gagn pinision alor. Lakoz sa to pe met fler la. Sa se parmi bann aksion ki zis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Kouma nou kone, apre sa, zame Leprofet finn met fler ankor lor kabar. Apre sa, okenn sahaba pa'nn met okenn fler lor kabar. Answit, premie, kouma nou dir, li, li'nn kone bann la pe gagn pinision, bazan lor wahi. Donk, kan nou pe met fler lor kabar, indirekteman ki nou pe insinie? Bann la pe gagn pinision, lakoz sa nou pe met sa. Donk, sa ki nou fer pou enn dimoun pa gagn pinision, se dua. E non pa nou kont lor sa fler la. Deziem kiksoz, bann gran dimoun ki avek kous, bann gran dimoun ki avek lasonn, zot sorti depi sa hadith la. Kone, demin kikenn kapav panse, si Allah inn teste li, li gagn malad ki li bizin res avek kous. Li dir, be kouma mo fer namaz avek sa? Bann dimoun ki malad, vedir zot pa dan zot leta normal, zot sort dan tou lalwa din ki aplikab dan bann ka zeneral. Donk, zot ka vinn spesifik. Donk, nou presiz li bien, bann dimoun ki avek kous ek bann dimoun ki servi lasonn, zot sorti dan sa hadith la, a okenn moman sa pinision la pa aplik lor zot. E inshallah, nou fer dua ki sa pinision la pa aplik lor okenn bann ki ena iman, me selman li reste, ser frer, nou kontign fer nou zefor. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.